Kawéntenan juuk lémon sané mangkin akéh karuruh krama santukan dahat becik majeng kaséhatan. Sangkaning punika sayan akéh sané nglimbakang pertanian lémon. Juuk lémon sayan sué sayan akéh kauningin antuk krama napi malih tetanduran puniki dangan kapiara. Juuk lémon sering kanggén inuman sané akéh madaging vitamin C. Sangkaning punika sampun akéh krama Bali sané nglimbakang pertanian juuk lémon. Silih tunggilipun petani ring Banjar Auman, Désa Plaga, Kabupatén Badung, Putu Anom Wirayuda. Tanah sané kanggén nandur kaptiang mangda nénten kagenengin toya, sapunapi mangda bibit sané katanem prasida keni sunaran ai. Menghasilkan 20 sampai 50 kilo. Untuk setiap minggunya? Ya, setiap minggunya. Untuk bibitnya di mana memperoleh? Pembibitan ini lemon lokal tiang peroleh langsung dari paman tiang. Ada sebagian juga langsung dari Malang, pertanian yang tiang ambil untuk budidaya di sini. Nah, sekarang ceritakan terkait proses dari awal penanaman, kemudian perawatannya seperti apa? Untuk budidaya jenis lemon lokal ini, sebelum tanam, tiang persiapan lahan dumun seperti biasa, lahan dicangkul, dibuat lubang 50 meter persegi. Itu didiamkan selama minimal 1 minggu. Habis nika dimasukkan pupuk kandang sapi satu ember, didiamkan selama lagi 1 minggu. Selanjutnya diaduk. Setelah diaduk, baru siap ditanam. Selanturipun wantah ring paletan pembibitan. Paletan puniki wantah mastikayang becik kaonyané juuk lémon sané katandur. Bibitipun mangda sayuyakti becik. Mapikatan ring pemasaran, majanten dangan saha akéh karuruh krama riantukan dahat becik majeng kaséhatan. Désa Aryani, Bali TV.